Isifu Ibrahim. Seidu, ufri hine ne baye. Me wo Kumase ya. Kumase fa hine. Afro Nkwanta. Afro Nkwanta. Me da se. Awie yi e wa akoma mu nsam dwumadie so. Ma awie die boko. Emo ya. Enso makonim. Emo ya. Ma me kana nsu. Oh. Tobuase Ibrahim. Ma. Ya se bema nanum adura ai den. Bema nanum adura enyo no. Se wote ase. Aha, enti bema nsu. Bema nsu. Nti wodi e. Ya ntobuase pa edu ba bia wese osu asu ni nyina nsu bi mu. Why? Ma masamila ne se. Me de masamba. Papa wo agya efie. Yankwa. My father we 1988 no ulma free mu. 1988. No ulma free mu. Minye onu ulma free mu kwa akwalai. Onu he ulma sa no ulma free mu. Na me on off. Ya ma principal. Papa ye mo sini. Mama ye ma principal. Na papa ye free mu no. Ye nua pene pene Karim Ibrahim no Nigeria. Ulma watch no buy. Me nua pani e ya so de money afa mano. Nesu mi nua no oni enini ye. Ya bona say o ka hwe entie me de ba ha. Bedu ya no no se yemfa nko ye hine ho. Na mama me kwan se yemfa nko me mfa ni die ma wo hine no. Ye koy ma e ko du ya ma me bai. Asam no won kan yo. Wunchiremo asam kura de unua Karim Ibrahim edia ya mo papa wu achi no eno de won kan ye nyima de kro woja efie efie na odi jae no wanye wilan to so enim se woni enua pani Akuma FM 87 atakwa medania edan kro a obetre mu ye nyina eto fefe olma ewu ye de didi bom ye num tin bom olma ewu achi makola meto onu mama ya adwuma masa ya hye dan miensa menu e baako wo de e baako ne eto kes e wona papa wo som ya wo bo bra ansa ne etu aba Afro Nkwanta menu yi wa jiri nyina aboso ma ko bi amene megu sise kwa areho wa ja aboso abro no so wo hia no ye fa da baako fansi o ma abrewa no odidi no ongu Karim se dabi o kan no atwe sikan Nigeria patapa ma bona me ko police station foli kurumni e ko kwa ben prensa me twini wana mse da bi me mfa mra nhye me se madwuma na me ma hu mi sa no mani ade ba me so me mfa mra nhye me se na mse dem na ba damo mo na mo kabia e be yie nti mo moe na obi anye na so yi efi no nye won si ya onye won top plot no onye ne dia onye ne dia enti ne me de ba me da mo se Karim no ma me dia me sa da me sa ya mo na mo ka e ba mu o ma obi a yenche na obi anye ne dia na bro no so onye ne dia ise me da bontin o me da bontin ko skiti me da bontin adwo wona me da 8 years ni me na de mo da na me da da mo nti me ba ya masam yetia ba Karim ade a woye no enye ade a Karim ye no enye woye patapa eno osase enti unim de enti amede ma meba unim ma me wodi kafra yi wodi mi hu sere me Akuma FM 87.9 Kumasi we aha ye fidie machine si wani mu keke ye wadwen se wo ka sam na kire wo bi wodi anya wadwen kra se wo bi tie wo ambonten ayesa wo beye mistakes bebre untumi nka sam no sede wo se wo si eka no enu tu wodi yi wani na ka asam no from head to toe wo papa tiase ni awoyeye ni awoka kire wo ene ho ne manyina akopim se ofri mu ni esi ya ema Karim ese wo mamo ejapade no ebie ohun nya toboase ka nyina ye wadaje e de ma ebre no kwa na se beso a me yankase me ka kire wo enti wodi empre wo ho na yenya asem no mu sese wo bu mu gyen ye nti bibia ase Karim oye hwan
wɔyɛ wo nua wɔtɔ so sɛ wɔyɛ wo nua panin wɔne ne firi maame baako papa baako wo deɛ kane nyinaa ɛfa kyerɛ yɛ why nti me ba Seidu sɛdeɛ me sika no a fiti aseɛ ma me ka no sɛdeɛ wɔsɛ wo ka no pɛpɛɛpɛ nti wo sɛ deɛ na asie yɛnkɔ Akuma FM 87.9 Kumasi. Papa Ibrahim ɛna ɔware maame Mariama ɛna ɔwoyɛ ma Karim na yɛ pani wɔne no kɔ fam pegyam Karim na yɛ pani Alima yɛdi Karim akyi Karim Ibrahim Alima Ibrahim Seidu Ibrahim Yusuf Ibrahim Fati na yɛ last one Fati Ibrahim yɛnkɔ oluma ati ase no oluma nka nkyɛn mi sɛ menyɛ ne ba wanka nkyɛn mi sɛ Alima ɔnyɛ ne ba wanka nkyɛn mi sɛ Yusuf ɔnyɛ ne ba wanka nkyɛn mi sɛ Karim kwan na ɔwɔ no Akuma FM 87.9 Kumasi. nti fɔdɛ wu n'akyi no otu kwan a ɔbaayɛ no ɛna ɔno wɔsi sɛsi ade ɔno kwan na yɛ awo no ɔno kwan wano maame nofo da nti na mde abere wano ba ha no ɔso wano maame nofo da nti papa japadeɛ no ɔno kwan na yɛ dɛ nso wɔlumae wankasa ankyerɛ me da wɔlumae ankasa Karim ɔno kwan na ɔwo no nti Karim ɔmfa fie no lailai me wɔlumae wankasa ankyerɛ me yɛn nyinaa ne yɛhwe bom wɔlumae ate ase didi bom yɛnom bom me maame brɛ wa brɛ yɛn ho no ɔne papa no ɛnɛ de Karim sɛ onim yɛ Akuma FM 87. Karim sɛ onim yɛ o nti me nti fie o me nua wɔ nti fie o abrɔ nti asuo so di ma sɛ mina yɛ tia wa okay bɛmɛ na mepakyɛ wo nso deɛ na wonim fa ho bra w'anim kakra na pagya wo ne mu ma me Emma mepakyɛ ɔse ɛma o adeɛ no nso mabiebie nti mo nkyɛke sound no ɛma me sɛ ha na obi akɔmia biribi so a mo nkyɛke ma me papa yɛnkɔ a Akuma FM 87.9 Kumasi. Akuma FM 87.9 Kumasi. Yo, me da say. Enti Seidu Ibrahim. Okay, enti o papa ne yɛfrɛ ne sɛn? Papa Brema. Hey. My name is Brema. Bajo. My friend Brema. Your friend Ibrahim. Your friend Ibrahim. O papa, mo papa. Okay. Me pacho ahena na mo tie. Near to Kes. Nana ma say wa fie wo di chem so. Okay. Nana hima wa di chem so. On it tie. Okay, nti di chem so. Okay. Na Kes. Nti mo papa no ye adwuma ben. No, o yes kita adwuma. Security. All right. O papa free mo na wo hefa. Papa free mo no. Me na enya na tie. Ewo Kes wa. Nti woluma ehun so be free mo no na me bla no Nigeria. Okay. Na keto enzo o ma me ho. Okay. Nti woluma ka chem say yɛne awawe no obie no awonim baabi a wofiri obie no wonim baabi a wofiri nti me na ɔma me sika ɔma me sefa na me kɔ north nti me du north a menya 6 months na me fa da free mu na
kyerɛ sɛ yɛwɔ mu nyinaa wɔ ha na ɛwɔ efie wa okɛs wa ɛne mo atena hɔ akyɛ nti ɛhɔ na o papa na esi ne fie dabi na hɔ na ɔsom ɛwɔ school mu hɔ na ma sɛ wa oh I see furu kɛs hɔ no ba na ma sɛ wa ya ko sa duma la no so sabe ne futu kwan na ma sɛ wa fie na ɛwɔ ase hɔ na ama musisi hɔ kanya me bra na man kanya kura ke ni problem wo di abro nti wo papa nya fie se asa na wo free mu onyini okay na o papa okay wo yare no free mu anan say dabi wa nyare ana dabi wa nyare ana ohunu se obe free mu onya be 100 years oh I see enti sabra na munua ya waje fie Karim na watena Nigeria be mfie say Nigeria first why na e pamom odin na bae odin na bae odin hwa ne kote I see okay na che say wo papa wu ye no wo papa wu ya nsa wo ba na wo ba ya nsa papa wu olma wu ya na me won off nti me ba no fi Nigeria ba na busa sifu ana ni wo to free dan mu di edanama Karim no was na mso okay anya hwe nti me nu ya da balandam na nso hwe o case one more ni anya ntuma afro nkwanta mo ka se onko che ba bia mo sie mo papa o ni mo enti mo papa wu ya na mo ye na ye bibia wie ye na di se ya sa na Karim no every Nigeria wo se ne fe ba ada wante se mo papa wu that's so on kwa no obi ante ne nka Emma oh okay yeah manenko so yeah ma wo enkasa masa mansu mani abre pa wo nani abre nti dia na me bisa no say enti Karim we kan pasempe brama bare ho se ma no medi paso nche mama you me say me ba no enti 15 years na one wo papa sa bre no na wo papa ka so ebia Karim afre me ebia edan ebi ni ho mama de wo me say papa otim tu me bi ospake me say me nko nyira nko he bi Karim wo misu me nyira o se me bi o misu no nyira ho me ne kwa no me nko ho da one mo ni mu ni apani ana Karim one panyin one mama panyin papa ba panyin anse na lima no mo ne ni nyina free mama ko ba ko e ma me na ba ha na no Karim wo ese nke free so Karim ese 20 kwa free so gram mo nyina mo free ma me ba ko papa ba ko na so woni mu oya akwe pa wasi woni mu mama de ba na no na mama wa mre ntre mama fa na ma bi we dey yam mama e wa asem mbra ho ti ase ni me kura me ka say bia money no free e bia dabi mama na papa ba ko anya mama ba ko me na mpenfo ya me na be mama me akula wum kura se me na ko but e me pa se mra tumi sa de so me se kosua na mfre ni agoro oba e da me dem se me tu firi ya mata se me firi me TV o mi bia ma kura se afi wonya hini wie no e kwa de afa so no obaji music ofi Nigeria ba ka tem se okoto ka breme sam na adwuma one place oji music so okofa ka breme na ka na ka habo oji sika no koye no mama oba de efi wora so amhyenhyeni ore ba e na ka ne gum ka ne wahin okodi sika no fa ka na ma oba ne di na chi anse bia twice ka mama mane bere pa wo ne mso we tema okofi ya na ma yedin se mbra no won pen to no pen no a sibere won kire mfo obi amfa ndem ma no yasa pa efie na yesen nda ba ko 13 won ko fani nyina mama ko 13 mama me no ka che opa ana mu nyina enti 13 no what bi mu no di bia ma wodi ma han no mama mfi mama o dem ma medi kwa edin nya sanketo mama na wo no ademu papa ye wo edema no ana wo be mfa ma me se sai fi no kwampo no me ni we na be sai fi no no wona no be bia se kra de mu ne papa ti amobra hu no wo Nigeria me se Nigeria wo fi Nigeria ba no fa hwe ama wo de hwe no ko de se ya na ba wa fa fon se kura mfa ama na fie 13 dia ade na papa wa fani nyina wa efi wa furu kwata wa fani nyina bebo na
papa de ama o papa de bi ma haya sa dabi tema ine ye ho no papa wo mutim na papa se o montra mo firi ne se de ba ya afie no enye basa basa nti se ye ko se kwa kwaje bibi e ko kan ne fie ko kasa kwa mpona papa mpene okay nti o firi mu no ansa na we ye kwa ye fie wo ye ne fie wa ye basa okay ne kwa ye fie wo yi meba ansa na mo kwa fie opeje o mo kakra bi ma me na ye ma me ntiase na ye wi ama ba ba beto aso na fie rooms mako 13 there esi dan na mutimi munso nyina mutumi gyan ni nyina de ma ne sa nti say ya 1 room 2 room 2 rooms and 3 rooms bi kra no a wo de na 13 rooms no efie na wasanke de ani kwahwe ni etwa kra ansa because me ntiase ma me I can't think for 7.9 FM na fe Onua TV ai ane na chese se we mu nyai dia nye na pani no so wonu nso nya mu ne na ne fie ni nyina da emfa emo maame because maame ne papa na breye na ne nyai fie no emu ma maame ai eti maame san emra musu ebiemu wo free Nigeria ba ye no na mo ti fie ho meboa ofiri oba na mo ti fie nim ma fa hwe amba okay okay Akuma FM 87.9 Kumasi. Akuma FM 87.9 Kumasi. enti oba na mo ti fie ho okay enti eyedan mo te ho no no beto mo na mo papa wu ye mo ye yie kokosie no ne kapre nim ne sempu anim okay nti oba esi dan na mo tu ba bia mo te no eja ho nyina de ma no ni enya ntu ma afro kwanta ho ye tu okes ho no na ulmas mami na makoji fie sky edi amre wasmami tu ulman ni wu yi free mo na mi ko no ba ka dem say o se me ye dey mi ko fie ukọ afọ nkwanta fie ho efiri wo kes wo kwa afọ nkwanta Akuma FM 87.9. aha enti ukọ tena ho no afro kwanta ho no still ni ahwibom na wo de why na hwibom mi ni bla ni na okay ya hwibom no da so tu kes ho enti e adwin say e plot bi e da atakwame da no no e wa afọ nkwanta ho afro kwanta atakwame da no e adamu enkron enti mi ni say say tie dia na bele da ho no e wo say tumi she da e block na ye de tachi na e bu ni akam ko ye ka se bu ni na egu ye diska ya mo de besie enti ye na akra kan ti gi fie diska mi so bi me de mano sabe na me ko kwaso wo woji ana wo de ama wo bra pani no Akuma FM 87.9 Kumasi. mi am de mi fifre o ye fie diska o ma mi so bi mi am de mi fifre mi to cement kakra se she e ma ni do e ma lent na mi zike wo ye se ma ho dia ye ma ho dia asa ndi fie diska ya je no o so fa to afu ni e mo so na ma mi de mi sa ko e ba e no complete na why na complete no bla Karim very good wudru senya wo buy no complete ye do ma lent empoma okay two coast and chance in the if you scar the ton chance you go okay very good to the buy na boss you know say for any man na me na me coin let's Akuma FM 87.9 Kumasi. me coin in fact me no man me coin me ko check ye be me ko di be 3 months over the job man do okay me ko che ye me ka so be kan fie buy na ka no any it's about the fun inside man so o di face ka man so am so like say there say ya ka ide ide me ko easy for ba so that I am yes the media ya fa ma abro easy for me traba na wo so me traba na atakwale no ni bu ni kakra na munsi Akuma FM 87.9 Kumasi. na me ba ya be du ya 3 rooms no wasa dia ma de do na ju mi refi o na me say mi refi no wo ni so ba mi ra de mo na ju na mi pie friend o na mi re na me say na aka o ba etu wo buy wo koda hene efie wa atakwa me de enimu bankasa dia dia chien o hu se ba wa she sa wa pie o kwa pata
Akuma FM 87.9 Kumasi. Sabe no onye ntuma yo. Dimi wodon kek me hye ne ma nanim ni. Emi suo ta da ya ai ko fa o ba bi apatrapa. Ene o ba ni bo medua. Enu ntina me gi 5 million wa musa o tu me nya abotem me srew. Don kek one more. Ah. Man. Obiase na wu ni na wu bla no. Bla pe se wo kana wo ye ya. Ni no. Kamsi wo gidi. Nti ọkọ obi abodi ọkọfa ọba ne yabo no bia ẹna wọgye obi 5 million ọde ne kwatena momo efie na musi ye wo ehọ no ti sabre na wo da so te o ti atakwa medan no mo bi ẹna wonso Yusuf nso wo hye wodi animu ana se blog dan mi ensa no ko no ne de ba ko mo de chiba ma mo na me nem no bi abro no na papa na omo ma me no ware omo da so ware ansa na o papa efiri mu 87.9 Kumasi. me chese omo ware e na o papa di free mu ana na o meja ansa na mpese mi no omo ware enko okay nti ya kwa ni se de ko ba na msi baby mi nta o ma fofo e na me kwaye se mi nta to kwa me dem na me ma kwala me hia blog dan abra wo sika ni mu na wo sika ni mu efie ni sika mi dem na me to ase na wo usa abo da wo mi nti ase na me no ntokwa ni efie o so ko na dira ma jo so wa tu sika ni ma tu wa tu Akuma FM 87.9 Kumasi. okay enti na wo kasa mo gigi efie ni sika no sen na wo gye wo de ma Karim sabre na woluma wo ho no na obi akura sika kura enye oluma wo ho oluma wo ho na Karim mama ti ase se oluma wo ha no kura na Karim ni ha Karim ko 15 years oba na oluma enti me wo se Karim ba ya no wo gigi fie ni sika kura na wo de ma no enti wo gye sen na wo de ma no ni se atakwa me dano Akuma FM 87.9 Kumasi. Yeah, simple. Enti month bia meji 1 million na me de ma no. Nti wuji obi a 1 million. Eni pasan wo mo dodo ye san. 9 rooms. Nti okay. All right. Nti say 800 with 9 rooms ya iba kwa from 800. Nti wuji ana wo de ama no. Di enti na wasa wuji de makarim. Wuji de makarim no. Eya wo hwe say okay, me chairman nuafo no obi anya bi because ye wo alima wo ho. Yusuf eni ena wo ankasa wo nso wonie. Wo chem obi anya bi. Akuma FM 87.9 Kumasi. Wo chem obi anya bi. Nenti di enti na onchem obi anya bi dia. Mo na mahwe fie no so for so many years. Di enti na wo da so jeje a wo de ma no. So ofanya den. Ma ye ko ye ni say. Sabe no. Oluma incident na me jam na so. Woluma nshira aha na wo ye adwuma meska ba wonsem nti me na me hwehwie ni nyina hwe ni na ma no me ma mi o wo ya wo tu me na mtete na koba nti me ye ni say efie ni sika no me ye ni say efie ni sika no 87.9 Kumasi. papa trust efie ni sika no me nsom enti very good na me ye adwuma sika wo nsam me ba ma tomu Cote d'Ivoire me tomu samena acheke na me dia ba trust me ne sika wo nsam ma ne sika wo nsam enu nti na me gigya na sa branso me nua no so me koba me tomu bag na me de kwa asusu me nua ni me tomu bag ma to semina sika na ko abrewa no nti ni eni adwemboni wo yitrim se Karim obetima yesa nti afedi onye sika na ko ba ni se me ko trek mbaye na
osaje blog on that cinema ha no na say wo do ya 60 million we system o say onye sky ekuta fedo kutia me blog dan no de ba ko bi age 60 na je say wo de mienu en ono so te ba ko mu ono to betra ba ko no de mienu 60 na say atakwa misika de enu kra de na mo ma me e wo didi ma ne bidi o say misika ma ba wa hu no man ba wa hu no me hu no nti na me bisa mo no me bisa me say didi ma ne bi obi o wa obedi de sade ye kra kase wo nya bida nti no say bia wo ye sene mo that doesn't mean say wo nti onidi ma ne bi ni sana pese me okay ana wunu no mo alima ne wo mo maka no nso na mo be no mutu afa ho because asa mo nkwa na mutu sa anamo no ebia no mo nyomu diedi de nti ekoba ni san say minua ma no omo akan si akọ ohene ho alima ba ya kan ya ko semi wo fa kan se de onye dey fofi nto ata na so odin wa ware ya wo Karim gene ko ne ye hawa ne ye hawa o ti fi o se tia nti one ne yere ne manyina na che mpa choy okay wo mfie sen sisi me ka ko be 40 o ke kan ko 40 me nya kola ma ti ba mi 30 wo 30 sen no be 38 no 37 36 or 36 wo boa obo presa wo boa me pa cho anyi wona wona wodi na chi mo 42 wona wodi na chi ana na chi ba ho asana me mo 42 wo be ka say 30 something 38 dia say be na akeka che me mo 42 na wuni wodi wa chi mienu nie wono wo 42 na wo wo sen wo 38 abo o pa so de be say enti ayi Karim wo mfie sen Karim fere de me entimi hunu wanyini pa wona e pen nti entimi hunu mfi obenya be 70 ana obenya 70 obenya okay because wanyini yo nkwa sem ko na odi ade na odi nkwa sem ko na odi ne nyini mfa so bi anim I was say me say enti ase eni asem no mu ba bia wada abonten kwa fie say 8 years isi de na ada abonten 8 years oni emegu abonten ma ko dru fie ono ko invite ke mo yira kra be ho ana tu obi frata kwa medan ni mu na etremu wo ka se woda abonten 8 years ni tra me ka sa asem no de o muni se oye we ni no no menyina ni da abonten me wife kura frim ama anam se mini babiti ze nkola no me first born kura se o tema wusu adwuma oba no so ewo mfensi tu obi frata kwa medan ni na etrem ya na yentokwa ene say ne woka enyo papa dai me woka na mini ye ne de bomo na ntem ofo no ena obla pani ena obla pani onye skanti wodi na munro so odi na munro so ma bra ma bra no bra ma omo kama ne sade ye se wono nkwa ne mo papa ba enti wono nkwa afa na so omo kama ne sai very good omo di na chi se wono nkwa na e pen nti no de be kan out pani na cha de na pani na fa de se omo pen fo nya no omo nya se bi na omo fi no omo so omo atunwi enti e ho chi de no e omo de na omo ka ba ke no wono anya ho de na ma me so ba so oba be kan so obo se de ma ba so omo ka omo se no bagu mama ye ko ohin ho no ma me o se o ka cha se ye ko ohin ho na ohin no ko ka asem no ma ye ko ya enti se fon ko ma me aba abruani so so da ko na se o Samuel Nkudi o mama mi ankasa mama si ko o so no ko kanchi se Karim enyo na wu Karim na Karim si ono ne papa nko Alima panko so ono ne papa nko e ye de no hu so ono ne papa nko yo o mama na ka che no obusa no o mama mi ankasa da bi na se ono ne papa nko na o papa nko de ne ye sanya ne papa no mo papa etu osi de ba beje bo papa fie ayo woni mu nyina free papa kro o ma me kro woni mu free papa kro enti bo papa japade enye na japade enti ade no oba pre abanoma wo ba beje japade ejai wo mu ankasa wo mo papa no de na sem ni na no wa de woni mu wi ana woni mu nsa pa na yire so ne tie so ntimi nka bi oba no wajimi se kontum na haban oba no kwa de nyese bia ntirim kura o oba ndie metim kofi o se pene oba na ura de won pi se ma free free hawa o so me
se me ko loko dan be fo nya loko so mo bi anem na wasa mo ye na what jeja mo ho dia makari mu ama me nti ase mama de kwere say eyi ane da yakoto mmenfo ani so de be ya atunyo ba e di buo ma no for how many years ni 8 years wo papa wu ya wo ji ejapadi na mo so nye fiketwa ache de ache nti wo hia ma pa nti say ye mfa nkwa hemfi bia biem ne de ba ha say ana se bo papa enkrata bi ho akarim no de ma no wo mfa bia ma no wo papa we no ni ame papa me papa wo to e bia no de ama ne dada da onum yansa wanfa hwe ama no kan unye se bia ne ntrim wo yansa ko na nyira no ne nyira no same na ho ye kama pa wo kwa ka no kwa no ye sumika wo kwa da so kwa ne ba ne ka mienu na ko fa ka ne fitam ade ba ye wo karim wanfa bia ma nkwasem ko na wabedi na se wanga sa ye de adwuma se me droba ni me kaka to asi bi wo ba bia wo no yire no mate se my si ba ko de chiman okay ti when I know yire no mate me de ogoso oh I see ti me mo ma me nchen ko se de me bra ye nchen ma sa ba out no ti mbra de kwambia so ye da ba ha se no oso won te ase a me amen ka se me ko fi on dan nyam tutu dan mu ma ya nya bro ye be jula gu so see la company for so am la police check I'm a security man want fo and the security man juri na go ma scam say eya na ofoli kroma no ma ba inspector tawo da fe na busa no inspector ne say baby am pe bia me fa nko na so den I was carry my sword very good and na brade very good meaning say any bro say abrabon na bi because won ti ase papa japade ankoye o me de ma family no me mo obi amako ne pani ba se me fani nyina de na mo sa yesi bi o apart from papa de no a wo ye no asase kakra wo ho no mo nyina mo ka ma adwene bo mu na mo si yese obi abefa baako karim no wo pani befa baako na Yusuf nso afa baako na wo nso afa baako very good eno so anim ya sa wo hwe ya ma yesini nyina wie so ase no so maji aboso imagine sa wo mbo akokora sa ama abonte da no amo awako na me jame na so ankasa me satam na wo ye adwuma na wo kase ebi wo nsem ntine ma wo wani nkọ we hu no aden no wampe wan wuru mu bi ansi ba bi nye no mesia waji abosu baba na bako eye Dr. Amuanupa eye Zahara enupa no ada ene ye dem ma free Charismatic Ventures akoma 87.9 FM na fe Onia TV akoma mu samtwumadie no eno a ena wo hwe na afei utie no but mama misa wo say de di kan ninyina so pa eno ne ye pese ye hunu ninyina so pa bia for you know mu mame ene ne papa na wo ye but momo de bia na papa foforo dabi na enti wo bi na atumi se wo tumi a kire ni mu pa yo kare mu kokonsafo yi bie dabi na abeyi ho ama ntesa papa etumi pasa o ni pa boni pasa de bati we ntesa ma de o ka de no kwere but we ntesa ntesa na ni be adwembone na adwembone fi wo se se anya sai me ko fi wo da che be 3 years ni me ko fi obi eh se do wo ye no mama ya na ma 3 good years na kam chiro na onso me onso ko wache me no money good atakwa medanum I know me say uko utu na ikra say bia uko fie o say you anya say me dem ho de bia me wura fie opi eno akra but uko awo no wonko osuro mi kra say wo hu say me say me de oye no apem enu ni nyina akadem eno mo ti fie wan so obi amre nso ya e bia mo betumi atu wo no ma de be say obi abetu de do ni de obi abetu okay first one na ojiji ska no say wono na eje o ma wonye biem dabi me patch of friend ma me na ye ne no ni nkomo because asam no de emu erem kakra se woni wonua no wo ho na wa tu kwan wo bae kwa wo papa yi o bagina ejapade akenta so no ne yade mu o ni wuo mu o ni sie mu o na yie mu o woni ha wonua no ya na ye ni nyina nti sidan ena wo ba ebeje ejapade ni nyina akenta so na wo ma obi aba akokora nti no ye bomode ase ye befre ono akasa Karim na ye ne di nkomo nchemu bi o ha
wɔmfa ɛma yɛ koraa ansa na yɛsi fie hɔ ɛna mo maame nso ɛmfie no ɔma hɔ sɛ bia wɔba abɛgye sika anaasɛ ɔma hɔ so ɔba abɛyɛ biribia me maame no ka aberɛ ne ka wɔmfa adeɛ yi deɛ anti aseɛ ne ɛwɔ sɛ yɛkɔ fie hɔ ankasa na yɛkɔhwɛ sɛdeɛ fie no siteɛ na yɛ invite ɔno ankasa ba wofrɛ no a wɔmfa wo no ɔfa osoro ɔma wo Obo, me who ye? What's for Ludia so? Pepe. Enti, what's the dear Nessie, Yanko? Akuma FM 87.9 Kumasi. Papa Ibrahim, and no Warren Mamma Mariama. And we ma Karim Penny. When in a cough from Pijam. Karim Penny. Alima Dikan Machi. Karim Ibrahim. Alima Ibrahim. Sedu Ibrahim. Yusuf Ibrahim. Fatina Lasmo, Fatu Ibrahim. Yanko. Ulma Tiasin, Ulma and can't jam say Menyan ba. One can't jam say Alima Onyan ba. One can't jam say Isif Onyan ba. One can't jam say Karim Kwan or no. 87.9 Kumasi. And the father who Nachino or two choir or buy no, and or no. Was says here the one kwan ya wo no onu kra wa no ma me no for da ntina me abro wan ba ha no oso wa no ma me no for da nti papa japade no onu kwan na dey nso wolumai wan kasa nchira me da wolumai kasa Karim onu kwan no wo no nti Karim on fa fie no lai me wolumai wan kasa nchira me ye nyina ne ya hwi bom wolumai tia se didi bom ya no bom me ma me bra wa bra ye no oni papa no another Karim so Akuma FM 87. Karim so onimi yo. Ntimi mentifio, me nu won tifio, abronti so. Di mama semina yetiawa. Okay. Bemena. Me pacho onso die na wonim fa ho. Bra wonim kakra na pagya wonim mama. Emma me pacho si emma o ade ne so ma bia nti mo ncheke sound no emma me se ha na obi akomia bibi so mo ncheke ma me papa yen kwa nti advance making them better finish your buy am can you so dey finish the man any the man so o ma hebo nti me ade finish pan man say chinu Maybe be any way to compare and so Akuma FM 87.9 Kumasi. Emma. Oh. Okay. Yeah, mananko so. Yeah, ma wo enkasa. Masa, mansu, masa say me tufuri ya mata say me firim. Me TV o me bia ya ma. What I say? Afi, wonya hini wie no, e kwa re afa so no. Obaji music ofi Nigeria ba ka tell me say okotoka abreme sam na adwuma one place. Oji music so okofa ka abreme na ka na ka habo. Oyi sika no koye no. Mama, oba ne efi ora so am hyenhyene ore ba e. Na ka ne gum. Ka ne wahin wakodi sika no fa ka na ma oba ne di na chi. Say be a twice car. Mama, mena bere fa wo. Nem so we tema okofi ya no ma yedin. The same bra no. Won pen to no pen no a sibere won kyerem fo obi amfa ndem ma no. Yesa pa. Efie na yesen. Never kwa 13. Won ko fa ni nyina. Kuma ko 13. Mama me na ka che opa. Na mu nyina enti 13 no what bi mu no de bia. Odi ma han no mama nti mama o. Dem mama di kwa edin. Nya sanketo o. Mama na wo no. Ade mo papa ye wo ede ma no ana. Oye sa wo be amfa ma. Me se sa fi no kwampo no. Me ni we na be sa fi no. No wona no be bia. Senkure de mu ne papa ti amobra hu no wo Nigeria. Me se Nigeria wo fi Nigeria ba no fa hwe ama. Ode hwe no ko de se ya na ba wo amfa fon se kura amfa ama. Na fie
13 dia ade na papa wafani nyina wa efiri wa frugata wafani nyina bebo na papa dia ma o papa de bi ma han ansa wo dabi tema ine yo ho no papa wo mutim na papa se o montra mo firi ne se de ba ya afie no enye basa se e ko se kwa je bibi e ko kan no fie ko kasa kwampa na munsi Akuma FM 87.9 Kumasi. Three rooms no. Wasa dia ma. This one na do. I'm refuse one am say. I'm refuse no one mus baba. You are them one na juna me pie friend do one am na me say. etu bai wo koda hene Efie wa. atakwa me die nmu Mankasa. Dia chiem. Ohun se ba wa se sa. Wa pie kwa patapa. Na buza ma no wo dem ma aja. Akuma FM 87.9 Kumasi. Sabeje blog da no se me bla jimi se ska fa du. Di pa ni ko bi se me bla. Sabe no onye ntu ma yu. No onye ntu ma. Di mi wo don cake mi sha ni ma na nim ni. Emi suo ta da ya ai ko fa o ba bi apatrapa. Eno ba ni bo mi dia. Enu ti na me ji 5 million wa musa o tu. for na FM na fe Onua TV akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na wo tie no na hyane nso ema me se ebia wo haw ana wo problem ye bia se be ma no hwa akoda no wo ba bi de wo ba akoba be ma foforo nso wo na hwa akoda no akra bi oho a wo hwe no fumpi atumi sa akra we bia nyame dia ne ne ye nyina nse wo betumi aba na no die na ye wa ha wa wo hwe se de ntokwasi studio ha na asumbo nyina ba mu no a na atumi se ne bre haskam pa enu nti wadawro ma bomode a se onso wo case a ode beba yenko. Hello. Hello. Yeah, good afternoon, Karim. Karim, now what you say? Hello. Hello, Karim. Yes. Oh, yeah, dear. Doko hima. Yeah, Danyami asepa. Karim, me did the Marcos. Na me friend when we are nyabone. Wunya nom ene wo maame ena de asem ya beto manim wunya seidu yusi ene wo maame ene enuafo nkaye no wo mo se wo papa frimo na oja pade wagiri nyina aboso wo se wo ma wo bia sa na tie Eni na ndisa. Pa cho kire me mu Ye odumi adika ba ho kura ma ache odumi aba ho ama mo frɛ me se ya pa cho nyamia wadawro ma enti kire me mu de wo mu ni se no bisa ne se ma me wo ho ma me to ho an me ma me wo ho bia na pa me pa cho me bisa wasem kire me mu me se wunua no wo maame wo mu de asem wo ba beto ye nim se sei enti me pa cho wo se ente sa kire me mu entisa de wo mu ni papa no 87.9 wo Kumasi. mina ma me ni papa ni ena papa ni ma me ko no wa me ni dimi gane ko sankasi bodaki kama no misa edi papa tiezi ya be 1 year kama obe wu ye no le ma me ni ena e ma kiri ba no edi ma me ni no ema ni papa ni ka se won de wa be wu ni ba ni die ma me no o shia so ma be ma no ena kromo hini se dabi papa na odu oyiri na ba ha no wiye o oyiri le ebi se won fo oba anu a mari ko me na butuafo me fa oba ebi sa ajira papa ye no ebi mi je papa na tike me ye di na o ka no bi ta o na di ba ki ala do bi o ti ko na papa ba aji se no ai di ba ni se nya papa ba ye di no o mi na mi ni do di na ki afa na abana wachida wa iya kenya ati adrim eno yinke wani ni na fi papa ba ko ma ni ba ko ye wonu ti edu au kutua papa ni wuye weja ko ko ma no bijaje ko ko e wa he pa cho wadawro ma papa to bo ma me papa to me pa cho Karim na ka say ya na ni pa foforo Karim ne ka dai ama vo at prefer me say ni ni anum de ma ba na bi me kete mo me frɛ me ati okay me pa cho to asuma me enti bisa se di se ya wo ne he ena di be ne de papa di ma no
Say the year begin at the papa man. No, the papa you could ask me. Maybe you know me. The papa him give the money I could do. You know about it, I could poker. Bisanza me bois. Bisanza me bois. Maybe Nigeria by the Dina Walker said, one only see you. Over to my cantam down only see you. Some of them be what for me and not your general check, Jessica. Me and the Juma to Tomania. On the sun of any dream. The Tomania, I was up one about. And the man will be true. Okay. Every year, you're good. To make it, I can't see the more down. O do for catch it. One of those. Mid diamond and green chance in 4 packets. I do, yeah. I do some neighbor bottle, and I'm being chance in the coin as the bottle. One of the they were only down out the Moyata Kwame down or in my hand, coming on in my town. So, 2 more bomb tab would I know at all. And I will be catch it, manager. Well, Plataya. Akwara we na wusi no da efie no nyare dia o na fie ro na wati ha ba bi obi wa na mai ne bai ojo ba na mbi da ka ba ni nyamo no to force wo kejetia ana o do ko force ko gu ko cha ni wo na ke me fo chi no e bi ko ai Central Police Station ana mo fe mi na ko na efiada ti mi ko be no ana mo ga dia na wuto obi fo zo da ko si ani achewa ni so obi ka na me ka o na me ka ni na mo si achimia e ye me ka uraka e di wodi obi fo so akosi bari ni achewa e odo fo so ni fiaka e na me ko be ni na me say e odo wo refund the sex can money back no so bla mi ko fi 3 days bra mi discard me ba yo na mi mo be 1 week o ma na mta e bia na sex won o mo bu no e di mi ba fi o abe he say ade say ade ti na wo ma ni baye no wo suntabu solo na eso gaw for di no mo be gufio eza na niye o so di bobo ntabu dan no bi no wa den so so wa dem na bi do dan na wo dem ne wo se ai wo di ni dan ni ma hai wo ko bi da esa di dan ni ma hai ya bon ntabu dan ene ka si blog ko ntabu dan na wusi ntabu dan ni esia ene mga so won titi ntabu no fi ni na me ko nti wo mo na misaba e ba na to wa ma capital ni afu Chelsea ntabu dan so wo bo so na budu no nti papa ni ti ye no oba me ho oba no be bi sanja ni di daya ma no nti me na mi di dan ma wo so da bi na ju sika wo so da bi na mi no so pie ko nti okọ no okọ mo si hene ho e di asu ko tu na ni e mo si ni se Karim eyewu ni ya na wakofa ase ma ba so fa ni kino se o fa ni sika manu a eyewu na wo be sha ko be no ejebe ya dai di be die ni wo fa me na fi ofo no agi iska na eho no da ho ha inti ma fo gua ho epie akire ndo ma gi iska wo a na wo mu twa da sika wo edi ti ofo na de gi iska no mu to blocks egu wo eti ni stress ofo te ida asa mi ya ko fa ba ni me the dice can blog no si dan ma papa no na papa na trum and if you photo no problem and am this blog no si dan ma ta papa no and papa no be trum but is that me see ya kwa do link no say me ma ho dia sa na ka je fa say on to nja je mo so no ba ka kana ni mi ya skala ba je no trum no fanti papa ko na say no wu na me pacho o papa Efrem na wa ha mi papa fi hu na mi ya okay ye wo papa yie ni ade edi science na wo ba oh mi papa wu ye no ni wa ye wo se ta me na phone yo ba me na phone yo e di letter e na mo chiro ye e de be se wo sa wo papa wu aha di o mo chi me na danu wa na mi si Nigeria wa sa be si ko mo ito hino ni mo ti hino on le sie mi papa why they say wo papa mo ti hino but ebra yi we ya no ma me wo pa che say wo ne unu ya no mu yi en free papa ba ko Baby
say me do odi machi kura do odi oba na di machi o na che say di odi wachi no kra enya wo papa ba ena me di ma me ento ko fa ni se o abia no French anu wo no ti no wo papa no wo ma me de me ba wo papa no wo ma me de wo mo wo nko a me nko a eti wo mo maka ni nyina so papa nko o mo papa nko ina ma me ti o ti wo awari ase o ko awa wo fo ma ni awari ase ti ya ni ka wo mo nyina papa nko na wo nko a wo papa ene de wo free mu yi but wo mo nyina so ne wo papa na tena ye Daddy wo papa no wo case won ne ade nyina no na enye wo nua no mu yi na wo ne nche tema na wo Lagos no Daddy ma me kan cheo me ko Lagos na me ko ba me ko ma ko cheo sha me ba ba ti wo papa nim wo mo ba bia oh me ga so nim wo se wo me bo wo Lagos no wo papa wa ha no enye one wo mo na wa ha wo mo nyina ni ne che Daddy papa ni baba ko e fe ni isa wona na che papa ni che na me ni isa ni na che papa ni che na me ni ko Lagos ga isa no eti Yusuf ana fe Seidu ene unua baba ko no wo mo nyina no wo papa ene wo mo enya twaka bia no de free mu oh mo nya twaka na me free Lagos ba no me ntwanto me free Lagos ba me tu se isi ko no te papa ni che that's it you to wo papa ni che o kunchi that's it you to body e na me na me drabo so ko abu akwa that's it you to body e ba keje so o kunchi o enti me ba o papa ne wo maame atena wo mo tena ya akopim se wo be free mo mebo a dabi mami me na me chese o mi ma kiri o ni se mi ma ni ma kiri ba no papa ni na trade ndi papa ni wo no mi yire I see papa ni wo no mi yire enti wo mi papa tira na mi ya juma na mami ni papa je na mami aware awawo ye mani kwa ye pedifo ebi awo 6 ni 7 da ebi awako ware no enti me pache wo ba ya na wo papa ye samanse ana waka bibia kire wo bi se wo free mu a ajapade no fa mema wo nua no mo ana de omuni asamno we enye ne wo se nkame ya kasa me wo da se ya waka ye me de ni awaka ye me de because na ye pon a ye ni akasa ye ba woni abe invite so de wo kasa wo se enka wo akasa wo ha no sa na me pe no wo friends wa me ba mo friends wa ho mo da me wajum me po ni me po mu ni obi na sam na meka eda wo mo pa mo to obi ho wo mra afokwata obi a oni ma se mi bia no da bi obi a woni mo wo bia woni mu bia ni mu nchen wo ene wo mo abusuafo no wo mo bia wo nchen enti wo de ja wo sese because wo adwubem na mbom no peda wo benya ho ma me ne nyina ye nhia enti Patrick ne nkokasa na on peda wo benya ho mra da menya ho de this Sunday ko na no ko ada wo no benya ho no omra because me new day ne off no omra ne nyina no yen kasa be me na me pa cho bomodiana ebra